Para todos nuestros clientes, nos encontramos en el nuevo local Como Taller San José, a un costado de la canchita de fútbol rápido. Te esperamos como siempre para poderte ayudar en tu moto en accesorios en reparación de las llantas. Será un gusto poderte atender. Para todos nuestros clientes, nos encontramos en el nuevo local Como Taller San José, a un costado de la canchita de fútbol rápido. Te esperamos como siempre para poderte ayudar en tu moto en accesorios en reparación de las llantas. Será un gusto poderte atender.